Maannalu aallartiinnaleqaaq, maannalu aallartiinnaleqaaq, meeqqanut annernut sammisitaq, meeqqanut annernut sammisitaq. Takusassiarlu taanna ateqarpoq, takusassiarlu taanna ateqarpoq. Sanalullutalu niaqorsorta, sanalullutalu niaqorsorta. Hej. Meeqqanut annerumaanut aallakaatitassiatsinnut siullermut tikilluaritsi. Aallakaatitassiaq taanna taasimavarput Sanalullutalu niaqorsorta. Tassalu qulequtaata tusartereerpaa takutereerlugulu sammisassagut tassaasut sanalunneq aammalu niaqorsorneq. Uanga Per Berthelsen assigiinngitsunik sammisaqartitsisassaanga oqaluppalaartarlunga nassuiaateqartarlungalu. Tassalu sapaatip akunnerini tulliuttuni 11-ni sapaatip akunnerinut ataasiartarluta aallakaatitassaagut. Ullumikkut sammisassagut arlaqaalupput. Tassami sammissallugu aalajangiussimavagut ilaatigut seqinersiutit pisariaqarneri, tassani sammilaassallugit qinngornerit isinut ulorianartut aammalu amermut ulorianarsinnaasut UV-strålenik taaneqartartut. Aamma ilanngullugit sammilaassavagut qalipaatinut immaqa isigiaarsuttunut taaneqarsinnaasut misilittarnerini atorneqartartut. Kingusinnerusukkullu ilaatigut inuup uumasunut nunamiittunut nunamiunut sanilliullugu sukkassusaa sammiumaarlugu. Kiisalu aamma niaqorsortikkumaarpassi, taanna kingusinnerusukkut takujumaarparsi. Peqataarusukkussilu massakkut piareersarsinnaavusi, tassa massakkut periarfississavassi ujarlernissassinnik immiartorfinnik pingasunik. Taavalu pappialaminermik 100 kronimik annerugaanngitsumik. Kisianni taasama saniatigut aamma sanaluffeqassaagut, tassanilu piareersimapput meeqqat marluk, Abel aamma Sonja, tassanilu sanatitsisorissallugu Taani. Hej, Taani. Hej, Per. Tassa uagut maannakkut sanatit inissitsisarpagut naammassigalerlugillu. Pingaartuuvormi sanatit aalajangersimasumik ineqartinnissaat atorneqalerunik ingerlaannaq tiguneqarsinnaallutik aammalu atorneqareerunik iniminnut inissinneqarsinnaallutik. Tamanna sunilluunniit sanatinik atuinermi pingaartupilussuuvoq aammalu meeqqanut aallaqqaataani ilikkartittariaqarluni. Taamaammat sanataasivipput aaqqissoqqaarparput. Takusinnaavaralu maannakkut Abeli aamma naammassisoq nivinngaassannilu kingulleq nivinngariaannanngorlugu. Taamaasioreerunik sanatit sumiissusii iluamik takuneqarsinnaaniassammata tussi atorlugit sinaat titartassavaat ersarissumik nalornissooqqunagit sanat aalajangersimasoq sumi inissisimanersoq. Tamaanga killikkallarpugut, immaqa Per illit allamik arlaannik samminassaqartitsissagaluarputit. Aap, oqareernittut tassa seqinersiutit samminiarpakka. Takorloorutsigu seqinersiuteqarluta. Taava takorloorsinnaavara soorlu seqineqarutta taakkua qinngornerpassuarnik uatsinnut nassiussuisut. Taava seqinersiuteqarutta iluameersunik. Tassalu qinngornernik ulorianartunik illersuutitalinnik. Taava qinngornerit ulorianartut isitsinnut tappingertitsisinnaasut utersaartortinneqassapput. Taamaalillunilu tappiutitsinnut qinngornerit ulorianartut angunnatik. Tassami tappiupput mianernartuuvoq. Soorlu takorloorutsigu isaruaqartunga seqinersiutinik. Taakkualu atigukkit. Taava assigiinnangajappaa soorlu arlaatigut isera assersimagaluarukku taartumiitilerlugu. Taartumiilerunilu tappiuterput allissaaq. Taavalu qaamanermut sunnerneqaruni millilluni tassa qinngornerit isertussat annikillisarniarlugit ulapissalluni. Taanna uppernarsarniassavara. Kisianni tassa taaqqaalaassavara ullumikkut isaruarpassuit pisiarineqarsinnaammata. Kisiannili tassa eqqarsaatigisariaqarluni isarussat taakkua pinngitsooratik allassimasariaqarmata UV protection tassa tuluttut allassimasoq una takussaanerpaavoq. Ilaatigut 100 procent allassimalluni tassa isumaqarluni tassa tamakkiisumik qinngorninnut ulorianartunut illersuutitaqartitaasut. Taakkua pigussigit taava tassa ernumanaatsumik seqinermiissinnaavusi. Kisianni tassa mianersuuteqqissaassavasi ullumikkut pinnguarpassuit taama taasariaqartut seqinersiutit pisiassaammata, ilaatigut allaat immaqa isinut ajoqusiiginnarsinnaasut tassami asuli taarsaanermikkut tappiutigut allisiinnartaramikkit taamaalillugillu qinngornerit annertunerujussuit ulorianartut isaatillugit. Assersuussigaluassaanga neriuppungalu tassani erseqqilluassasoq. Maanna takorlooriartigu tappiutikka isarussamik assersimagikka tassalu allisillugit. Takulaariarsiuk, qanillilaariartigu. Tassa takorloorsiuk maanna isaruaqartunga. Seqinermut isikka illersorpakka, tappiutiga illersorpara. Takulaariarsiuk massakkut seqinermut sunnertilluni, qanoq nammineerluni imminut illersorniartoq. Malugaasiuk. Tappiutiga qumarpoq. Taamaalilluni qinngorneq annikinnivaarsuaq isertillugu. Isigut assigiinngitsutigut pingaaruteqaqaat. Taamaattumik illersortariaqarput ilaatigullu tassa isarussat qinngornernut ulorianartunut illersuutilikkat atorlugit isigut illersorsinnaavagut. Tassami isigut assigiinngitsutigut aamma mianernartoqarsinnaasarput aammalu ilaatigut immaqa ajoquteqarsinnaasarlutik. Ulluinnarni soorlu umiarsuarni aquttut sulisut. Aammalu ilaatigut innaallagissamik attavilersuinermik suliaqartuusut. Piumasaqarfigineqartarput ilinnialernerminni misilitsissasut. Takuniarneqaqqaartarluni ilumut qalipaatinut immikkuullarissunut tappissuseqarnersut. Uani misiligutit tulliuttut malinnaaffigilluarikkit. Siullermik una. Isitit ajoquteqanngippata taava takusaqassaatit kisitsimmik tassa 16. Kisiannili takusaqanngikkuit taava imaassinnaavoq pisariaqartoq misilitseqqinnissat. Maannali misiliutip aappaa takulaariartigu. Takusaqarsinnaavit? Tassami isitit ajunngippata, tassa qalipaatinut assigiinngitsunut tappissuuppata isigiarsuttuunngippata, taava normu 26 takussavat. Kisiannili tassa eqqumiitsua uaniippoq. Qalipaatinut aappaluttunut isigiarsuttuuguit. Taava taamaallaat kisitsit 6 takussavat. Kisiannili qalipaatinut qorsunnut isigiarsuttuuguit taava takussavat kisitsit 2. Maannali alla misilaariartigu. Takusaqarsinnaavit? Takusaqarsinnaaguit taava qalipaatinik isiginnissinnaassutit ajoquteqalaassaaq. Tassami kisitsimik takusaqarsinnaaguit taavalu takusinnaallugu kisitsit 73-iusoq. Taava tamatuma takutippaa illit aappaluttunut qalipaatinullu qorsuusunut tappissutsit ajoquteqartoq. Tassami uani takusatsinni inuk qalipaatinik immikkoortitsilluarsinnaasoq takusaqartussaanngilaq atuarneqarsinnaasumik. Tamakkua misiligutit ullutsinni atuarfinni atuartunut annernut atorneqartarput. Tassami pingaartuummat ilinniagassami aalajangerniarnermi tamakkua ilisimareernissaat. Kisiannili maannakkut immaqa saniluffitsinnut ikaarsaariarta sulisorujussuusoq takusinnaagatsigit. Taanna sumut killippisi? Sinaat titartarpaat takulluarsinnaaniassagatsigu suatungerpiaaniinnersut. Aamma taanna ammaseriarutsigu tulliani sulerinassarput tikikkumaaratsigu. Meeqqanut pingaarluinnartuuvoq sannatit inissilluaqqissaartarnissaat. Aamma tassaniitillutik arlaat ajoquteqarsimassappat erniinnaq takuneqarsinnaasarami iluarsartariaalu iluarsariaannaalluni. Tamaanga killiinnarallarta illit allamik immaqa sammisassaqartissagaluarputit. Maanna sammilaarniarpakka uumasut taavalu uagut inuit. Aasaq manna inuppassuit, akunnerpassuit, fjernsynimik nakkussipput. Tassami aasaq manna timersortunik assorujussuaq isiginnaagaqarsimavugut. USA-mi Georgiami, naalagaaffimmi Georgiami, illoqarfimmi Atlantami unammersuarnerit olympiademi taaneqartartut ingerlanneqarmata, eqqaamasara malillugu nummer 26 ingerlanneqarami. Tassani ilaatigut takugatsigu arpattartut imaannaanngeqisut, ilaatigut qernertormiut, ilaatigut qaamasut. Taavalu qularnanngitsumik ilaatigut tupigusuutigisarsimassavagut qanoq sukkatigisumik arpassinnaasut. Kisiannili uumasut nunamiusut, nunamiittut. Qimerlooriarutsigit inuullu piginnaaneqarnera sanilliullugu. Taava qanormi taava sukkassuserput inissisimava? Siullermik aallarniutigilugit takulaariartigit nunarsuatsinni uumasut nunamiut sukkanersaat. Tassani sukkanerpaavoq gepardeq. Taanna 115, 16 kilometer akunnermut sukkatigisumik ingerlaarsinnaavoq. Pangalipiloorluni pissinnikkaarujussuulluni. Aammalu tassunga tulliulluni inissisimavoq tuttuusaq. Kisianni tassa uumasut taakku marluk taakkutuaapput 100 kilometer sinnerlugu akunnermut sukkassuseqarlutik pangalissinnaasut. Uumasut tulliuttut tassaapput soorlu løveq. Aammalu immaqa tupaallannarsinnaasumik nersussuaraasaq løvip mamarilluagaa gnumik taaneqartartoq. 80 kilometer tikillugu sukkassuseqarluni akunnermut pangalissinnaasoq. Tulliuppullu kigaannerungaatsiartut, tassa akunnermut 50 kilometerimiit 65 kilometer tikillugu sukkassuseqarlutik pangalissinnaasut, tassanilu ilisarnarluinnarpoq zebra. Aammalu tupaallannartumik tassani takuneqarsinnaalluni nersussuapiluunersuaq, masarsunniittartoq, taserniittartoq, bøffelimik taaneqartartoq ilaammat. Taavalu uumasut ilaatigut oqimaakkaluaqisut, angigaluaqisullu. Aamma kigaagisassaanngitsumik pangalillutik ujakkaarlutillu ingerlasinnaapput. Tassalu qungasersooq aammalu nunami uumasut annersaat, nagguaatsoq 40 kilometer tikillugu sukkassuseqarluni ingerlasinnaasoq. Taavalu massakkut immaqa soqutiginarpoq takussallugu uanga imaluunniit uagut inuit taamatut sukkassutsip iluani sumi inissisimanersugut. Malittarilaariarsinga. Tassami nunarsuarmi uumasuusugut. Taamatut aamma uagut immitsinnut taasinnaagatta. Eqqarsaatigigutsigu taava tupinnanngitsumik uagut inunnguakkuluit sakkunik ikiorteqanngikkutta uumasunillu allanit piniarsaarineqarluta. Taava assorujussuaq annikilliortussaassaagut. Tassami nunarsuarmi arpattartut sukkanerpaat akunnermut sukkassusiat sukkanerpaagaangamik tassaannaammat akunnermut 36 kilometer. Isigalugu sutut sukkasoorujussuartut immaqa isummerfiusinnaasoq kisiannili iluamik paasilerlugu uumasut sanilliuffigigutsigit qanoq annikitsigisoq. Taamatut isillunga uumasut tassa takutilaarallarpakka, kisiannili takulaariartigu taanikkut sumut killissimanersut, tassami piffissaq sukkasoorujussuarmik ingerlammat aamma suliaat imaannaanngitsumik sukkassuseqarluni ingerlannguatsiarmat. Ja, tassa maannakkut sannatit titartorneri naammassigaluarpaat. Sukkaannakujukkami kisianni siumut ingerlarujoorput. Immaqa taamatut ulapikkallarneranni oqaluttuarisinnaagaluarpara. Ukua maannakkut sanaluttartarumaartut allaalunnillu sammisaqartarumaartut. Aamma nipilersullaqqissukasiummata. Immaqa aallakaatitap ilaanni nipilersortilaarsinnaajumaaratsigit. Ja. Tamaanga killikkallarpugut. Kisianni suli allamik sammisassaqarpugut. Tassami una aallakaatitassiarput ateqarpoq Sanalunneq niaqorsornerlu. Taamaattumik ullumikkut ilissi isiginnaartusi aamma peqataaffigisinnaasassinnik pinnguaatinnguamik niaqorsornartumik nassaarniarsimavunga. Tassalu pisariaqarpoq uani. Immiartorfinni pingasunik, sapinngisamik assigiinnik. Tigummisaqarnissarsi, imaluunniit piareersimatitaqarnissarsi. Aammalu pappialaminermik. Nalinginnaasut pappiala immaqa pingajorarterutaa qiorullugu, piareersimatillugu. Tassami uani anguniagassarput tassaavoq ikaartarfiliorneq. Qinnuvigissavakkalu sanaluttunnguagut ikani, sanaluttartussannguagut, Aapili aamma Sunnia. Maangalaaqqullugu tassami misillaarusukkassi. Taanna imaassinnaavoq illit aamma niaqorsornermik uani annertoqqutaalluarsinnaassutit. Aa, taamaalluarsinnaavoq. Tassa haa. Meeqqat isiginnaartut peqataajumasut peqatigalugit niaqorsussaasi. Aajukua pappialamernit. Tassa annerusariaqanngillat. Tamassi ataatsimik tunissavassi. Suleqatigiissinnaavusi minutsinik marlussunnik pingasunilluunniit periarfississavassi. Takorloorsigit ukua tassaasut ikaartarfiup sukai. Takorloorsinnaavarsi taava tassa sukaappata taava ikaartarfik uani qaavani inissisimassaaq. Biilillu uuma uninngavigisinnaasariaqarpaa isasoortinnagu. Massakkummi una biili iligaluarukku qanoq pisoqassava? Bum. Ajorluinnarpoq. Massakkut minutsini marlunni pingasuni assiliivinni malittarineqarlusi uanga oqalorujoornitsinni. Takanna ikaartarfiliorniaritsi biilip uuma inissiffigisinnaasanik. Takanna. Nå, ja. Uanga utaqqiisaa immitsinnut sammisinnaavutit. Suu. Immaqaluunniit illit una sapinngeruttorit. Isumaqarpunga paasillugu qanoq iliussappunga. Aa. Oo. Taava immaqa taanna qinnugigukku meeqqat ukua akornusersorneqaratik ikiorneqaratillu pisinnaaniassammata. Illit toqqorlutit taava immaqa ikani sanaluffimmi piareersarsinnaavutit ikaartarfiliorlutit. Ilaana. Okay. Uanga sillimassaanga. Sapersassagaluarussimi ikiussavassi. Oqaloqatigiissinnaavusi. Aamma ussersorfigisinnaavusi. Takorloorsinnaavarsi ikaartarfik ninngusariaqartoq. Ukua imatut, oqartat imatut ungasitsigissappat. Tassa qanilligaluarutsigumi taava periarfissaqalissagatta biili imatut inissiinnassallugu. Taanna sapernanngippallaaqaaq. Tassa oqassaagut imatut ukua sukarsuit aatsaannguatigissapput biilip takissusianik akunnequteqassallutik immiartorfiit. Takusinnaavara sanalutsitsisorsi taanna ikani ajunngivikkunartumik eqqarsarluni pisoq. Uanga imatut ikiorsinnaavassi, ilaatigut oqalaartarlunga, misilittaalerussi, eqqortumik taava uunartutut taasinnaallugu. Tassa nipitissinnaanngilarsi, susinnaanngilarsi, pappialaq una tassa tunngavigissavarsi. Takorlooreersinnaavarsi qerattarsartariaqarpoq ila. Tassami qituppallaaqaaq. Qanoq isillugumi taava qerattarsarsinnaavarput. Oqarta massakkumiit minutsi ataasikasik eqqarsariarlusi takutitseriassaasi qanoq aaqqinneqarsinnaanersoq. Takanna. Utaqqiisaa uanga meeqqat tassa eqqaaseqqilaassavakka. Aallakaatitassiat ukua takutinneqartartussaammata sapaatip akunnerini tulliuttuni qulini. Tamatigut sanalugassanik assigiinngitsunik sammisaqartassaagut, uangalu oqaluttuaqartassaanga assigiinngitsunik soqutiginarsinnaasunik imaluunniit immaqa ulluinnarni ilisimassallugit iluaqutaasinnaasunik. Taassuma saniatigut ilaatigut meeqqanik allanik pulaarteqarluta taamaanngippat Sunniakkut Aappilillu peqatigalugit niaqorsortitsisassaanga. Tamatigorluinnaq suliassanik niaqorsornartunik piareersimatitsisassallunga aallakaatitsinerit pisussat tamaasa. Isumassarsiorneq sapivippisi? Oqarta immaqa Sunniakkut Aappillu uani suliassami imaannaanngeqisumi tunniutiinnarallartut tupiginngilara. Kisianni tassa immaqa ingeniørerpalaartumik eqqarsaraanni, teknikeritut eqqarsaraanni, taava iluatsinneqarsinnaavoq. Taanna takulaarlaarit suna suliarisimanerit. Ja. Peqatigerisimavutit. Peqatigerisimavugut. Sooruna? Tassa pappiara qeqartartariaqarmat. Taamatut ilisimasinnaanngorlugu. Takoriartigu iluatsissinnaanerit. Naluara immaqa akuttuallaarput. Aakkua sukarsuatit. Imaassinnaavoq akuttuallaarsimasut. Nå, takulaariartigu. Qaporsaliorneq kisianni immaqa. Ajunngilaq, sannikartikkaluarukku. Ja. Soqutaanngilaq. Ja, ja. Inississinnaappat. Aa. Immaqa uunga. Immaqa uunga taava. Uunga, ja. Walla. Tassalu uanga oqaatigisinnaavara. 100 kroninnguarluunniit atorussiuk taamatut iluatsissinnaammat. Tupinnaannartumik taamatut pertiterineq tassa imatut mumeqattaarlugu, pertiterlugu pappialaq qisuttungajak qeratatigilersarpoq, taamaalilluni tassa pappialannguaq ikaartarfittut sananeqarsinnaalluni. Ja, meeqqat, tassa taamaattunik ilaatigut niaqorsortitassavassi. Ullumikkullu tassa angumerisinnaassagut. Tulliani niaqorsornissassinnut piareersimasinnaavusi, tullianimi aallakaatitsilerutta pisariaqartittussaassavasi allunaasamininnguaq taavalu qiutit. Qujanaq ullumikkut. Takuss. Bye. Hej. Aa, Usi. Naammassinngilagut, taanna tulliani sanatitsilerussusussaavisi. Naa, Usi manna. Taakku ikungaarlugu nassuiassavara. Tulliani sanassavarput pinnguaat ateqartoq Nigalik Peeruk ikkuteqqillugulu. Tassani qisuk 20 centimeterinik takissusilik, 5 centimeterimik silissusilik, 1 centimeterimillu issussusilik atussavarput. Taassuma saniatigut qisuminik alla 6 centimeterinik silissoqarlunilu takissusilik kiisalu 2 centimeterinik issussusilik atussavarput kiisalu qisuminik aamma alla 3 centimeterimik takissuseqarlunilu silissusilik 6 millimeterimillu issussusilik atussallutigit. Tassani atortorissavagut sannatit pilattuutit qillerut ukkiarni imaluunniit pilattuuteeraq taavalu sioqartigaq imaluunniit sioralik. Taavalu allunaasaq, amitsunnguaq taavalu kuuleerannguit marluk. Tassa. Taamallu meeqqat. Bye. Maannalu tassa naammassivoq, maannalu tassa naammassivoq, sanalullutalu niaqorsortaa, sanalullutalu niaqorsortaa, taamaammat peqataasimasugut, taamaammat peqataasimasugut, oqarpugut maanna ajunngikkisi, oqarpugut maanna ajunngikkisi.